Un di e eventonan cu cada aña ta reuni un cantidad grandi di personanan na San Nicolas ta e Green Village cu e aña aki lo tuma lugar dia 2 di november. E biaha aki Heineken conhuntamente cu Arubus ta facilita un medio di transporte mas sigur pa yega yegada di tur persona cu kier asisti na e evento di Green Village. Di manera aki evita accidente cu sa di sucede riba nos careteranan pa via di exceso velocidad of di alcohol. E aña aki, nos ta orguyoso di por anuncia cu nos a logra di cera un partnership cu Arubus, na unda cu nos tambe tin shuttle buses di tres diferente punto di Aruba cu ta bayendo Green Village. Pa drenta e bus y por haci uso di shuttle, unico cos cu bo haci ta mustra bo ticket di Green Village, anto pa bin back, loke bo haci ta mustra bo banchi di Green Village cu bo ta haya na entrada. E bus nan tambe ta saliendo for di Noord, Frans Figaroa, y nan tambe ta saliendo for di Oranjestad, e bus stop, y for di Santa Cruz Sporthal. E bus nan di Frans Figaroa y di bus stop di Oranjestad tambe ta saliendo di 6:30 te 9:30 cada mei ora. Di Santa Cruz nos ta cuminsa 7 or te 9:30 cada mei ora tambe. E bus nan ta bin back for di San Nicolas, nan ta cuminsa 12 or pa bin back, y nan ta sigui te cu 2:30 atrobe cada mei ora. Nos ta spera cu esaki ta un mensahe no solamente pa Green Village, mas un mensahe pa locual e ceramento di aña, pa e responsabilidad cu ta un parti esencial di ta no solamente un marca di alcohol na nos banda, mas tambe un consumidor di nos productonan.